Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Бадра Гәынба Аԥсны апрокуратура ахада аусзуҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Аԥсны аҵара аминистр алада Кавказтәи афедералтә университет даҭааит. Ауниверситет анапхгара акадрқәа реиҵааӡараҿы ацхыраара иазыхиоуп. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар рмузыкатә инструментқәа роркестр агастрольқәа хацыркын Очамчыра. Иарбан усқәоу имҩаԥнаго Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҿарацәа рбаҩхатәра рыламҵааразы? 32 шықәса ҵит Аԥсны апрокуратура хада еиҿкаауижьҭеи. Ари рыцхә инамаданы, апрокуратура аусзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа иазкны агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥган. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иколлегацәа ирыдиныҳәалеит ари амш. Зусураҿы зҽалызкааз гәыԥҩык апрокуратура аусзуҩцәа чынла ишьҭыхын. Ҳтәыла апрокуратура хада аусзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа азгәаҭара хацыркын агәырӷьаратә еилатәара ала. Араҟа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба. Иара иҳәеит рнапы злаку аус закәантә шьаҭа ала аҳәынҭқарра ашьақәыргылара уасхырс ишамоу. Аԥсны апрокуратура аҭоурых иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп аԥсуа жәлар рҭоурых. Аԥсны иреиҳаӡоу асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба 1994 шықәса рзы аусԥҟа инапы аҵаҩуеит апрокуратура хада аиҿкааразы. Уи аԥҵара амш аҽны даҽазныкгьы Аԥсны ахьыԥшымра атрибут шьақәырӷәӷәан уҳәар алшоит. Апрокуратура аусзуҩцәа аибашьраан рмаҵзуратә уалԥшьақәа инарываргыланы, убасгьы абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл рыхьчон. Аусбарҭа аҭоурых аҿы наунагӡа иаанхоит зҽаԥсазтәыз азинҭҵааҩцәа рыхьӡқәа, Аԥсны апрокуратура амчра асистемаҿы аус зухьоу. Иахьа уажәраанӡа иҳавагылоз ԥышәа ҳамазду аветеранцәа маҷым, дара ражәа ҳара ҳзы ихадоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны апрокурор хада идныҳәаларатә жәаҿы. Иахьа Аԥсны араионқәа зегьы рҿы аус руеит апрокуратуратә ҟәшақәа, дара зегьы еимадоуп. Аҿар ракәзар, ари азанааҭ зҽадзыԥхьало рацәаҩуп ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы. Уа иҟоуп апрокурор араион аҿы напхгара азызуа, уагьы дара еимадоуп, амилициа аусзуҩцәа роума, егьырҭ аусбарҭақәа роума, уагьы абри азакәан анагӡара ахылаԥшра азыруеит. Аамҭагьы маҷк аҽаԥсахуеит, иара ауаагьы рҽырыԥсахуеит, азакәан ҿыцқәа ԥҵатәуп, иахьазымхо ыҟоуп, ириашатә ыҟоуп, ирҿыцтә ыҟоуп. Убри аҿы, хымԥада, уаанӡа иҟан иаҳа ихьанҭоу аусқәа, иаҳа инырацәазгьы, ауаҩшьрақәа, ақәыларақәа егьи. Уажәы арҭ ашықәсқәа иаҳа еиӷьуп, иаҳа имаҷхеит. Урҭ зегьы аилагарақәа иҟоу, азакәан аилагарақәа, абри аԥырҟәҟәаара еснагь ахылаԥшра азыруеит апрокуратура. Ирзеиӷьасшьоит зегьы аус зуа, аҿар роума, аветеранцәа аԥхьа инаргыланы, зегьы ақәҿиарақәа рхатә ус аҿы, аусураҿы аихьӡарақәа рыманы Анцәа иҟаиҵа. Агәырӷьаратә еилатәараҟны Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны атранспорт апрокурор Олег Жьиба ианашьан Аԥсны аҳәынҭқарратә иустициатә абжьгаҩ ҳәа ахԥатәи акласс ачын. Иара убасгьы зусураҿы зҽалызкааз гәыԥҩык апрокуратура аусзуҩцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа, ишьҭыхын чынла. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Аԥсны апрокуратура аусбарҭақәа русзуҩцәеи аветеранцәеи рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, азакәан хадазарц, атәылауаа рзинқәа хьчазарц азы апрокуратура ароль хада шынанагӡо. Азакәан аҿаԥхьа зегьы еиҟаразарц азы аҭакԥхықәра зду шәара шәоуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәаларатә текст аҿы. Аҳәынҭқарра Ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит рџьабааи рзанааҭ ҩаӡара ҳаракыла иахьынарыгӡои азы. Ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аманшәалара, амаҵзураҿы ақәҿиара ҿыцқәа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра иааиуа амшқәа мшаԥымза 16 инаркны арратә ҽазыҟаҵарақәа ирылагараны иҟоуп. Имҩаԥган оперативтә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа ахырхарҭа алхразы аилатәара. Аусмҩаԥгатәы далахәын атәыла ахада Бадра Гәынба, атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хада аиҳабы Владимир Савченко. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит иахьатәи аамҭа иақәшәо зыҩаӡара ҳараку арратә дҵақәа рыла. Инагӡахо аҽазыҟаҵаратә хырхарҭақәа реишьҭагылашьа, рынагӡашьа аркомандаҟаҵаҩ Бадра Гәынба изеиҭаҳәан. Аҳәынҭқарра Ахада аҽазыҟаҵарақәа инарымаданы адҵақәа ықәиргылеит. Все спланированные задачи отработать в полном объёме. Особое внимание уделить отработке способов согласования применения группировок войск, взаимодействия в условиях проведения современных боевых действий. Продолжить обучение командиров всех степеней принятию нестандартных решений, а войска к ведению неожиданных для противника действий. Уделить внимание мобильности, умелому маневру войсками и огнём, решительному переходу от одного вида военных действий к другому в сжатые сроки. На этих учениях принимают участие представители Генерального штаба Вооружённых сил Российской Федерации. С учётом богатого опыта применения новых современных видов оружия, применения войск в современных условиях, нам необходимо воспользоваться тем опытом, которым обладают наши коллеги. Что касается современного характера военных действий, их результат во многом определяется применением высокотехнологичных средств поражения, таких как беспилотные летательные аппараты различного назначения и безэкипажные катера и другие формы применения новых вооружений. Исходя из этого, руководству учением, командирам на всех уровнях обеспечить выполнение требований безопасности. Аԥсны акоманда аҩбатәи асезон актәи аформат иеиԥшхоит. Аԥсахрақәа ахьыҟало аҵарадырратә программа аҿоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Аԥсны акоманда иазкны иҭыху афильм аҿы. Особого отличия в рамках конкурсного отбора по сравнению с первым сезоном не будет. Конкурс будет проходить в том же формате, но здесь меняются подходы образовательной программы. Мы бы хотели бы в рамках реализации второго этапа, второго сезона конкурса «Команда Абхазии» уже видеть людей, так скажем, по отдельным направлениям, готовить их. Это, конечно же, и в области государственной политики, управленцев, более детально подойти к подготовке специалистов в области экономики, социальной сферы, культуры. Вы знаете, что этот год объявлен мною годом сельского хозяйства, села. Я бы хотел бы, чтобы в рамках образовательной программы, модулей образовательной программы принимали участие и готовили специалистов в области аграрной политики. И в этой программе, конечно, мы очень рассчитываем на поддержку и наших российских коллег. Образовательные программы будут проходить в мастерской управления «Сенеж». Ауаажәларратә палата абыжьбатәи ааԥхьара амаӡаныҟәгаҩс далхуп Гәлиа Кьычба. Уи лхаҭыԥуаас Александр Страничкини Изольда Ҳагԥҳаи. 11 акомиссиа рнапхгаҩцәа алхын. Ас еиԥш иҟоу аӡбамҭақәа рыдыркылеит ауаажәларратә палата ааԥхьара ҿыц имҩаԥнагаз актәи аилатәараҿы. Гәлиа Кьычба агәыӷра аалырԥшуеит ауаажәларратә палата уаанӡатәи алахәылацәа излагаз апроектқәа ирыцҵахап ҳәа. Иазгәаҭатәуп ауаажәларратә палата ишалоу 35-ҩык алахәылацәа. Урҭ рахьтә 13-ҩык Аԥсны Ахада ишьақәирӷәӷәеит, 11 араионқәеи ақалақьқәеи, иаанхаз 11 ауаажәларратәи, коммерциатәыми аиҿкаарақәеи аҵарадырреи русбарҭақәа рхаҭарнакцәа роуп. Хышықәса рыҩныҵҟала ауаажәларратә палата имаҷымкәа ахықәкы иамаз, иара азакәан ишаҳәо ала ахықәкы инанагӡеит ҳәа сҳәар сылшоит, избан акәзар, ари ахә ҳаракны ишьеит Аԥсны Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәымба, иаргьы агәыӷра ааирԥшуеит, наҟ-наҟгьы абри абыжьбатәи ааԥхьара абыржәы ишьақәгылаз иҵегьы еихаҳаны, аусеицура дареи ҳареи ҳаимадарақәа иҵегьы иалҵшәаны, наҟ-наҟтәи ҳусураҿы ианыԥшуеит ҳәа. Ҳара демократиа мҩала, аиқәшаҳаҭра мҩала, еиҳаби еиҵби зҳәаз еиԥш абас ҳаихаҵгыланы, абас имҩаԥаагеит сынтәа абыржәы ҳазлагаз раԥхьатәи ауаажәларратә палата абыжьбатәи аилатәара. Ауаажәларратә палата абыжьбатәи аизара абас ирыӡбеит, иаԥҵатәуп ҳәа акомиссиақәа 11. Избанзар, ҳара ҳзакәан излаҳәо ала, нас аамҭа цацыԥхьаӡа, аамҭа иашьашәало, аамҭа ишьҭнахуа азҵаарақәа ҳрыхәаԥшны акомиссиақәа аԥаҳҵоит. Убри аҟнытә афбатәи аизара аан иҟаз акомиссиақәа раӷьырак аанхеит, аха ҵыс иалаҳгалақәазгьы ыҟоуп, урҭгьы рхадара иахьа иалаҳхит. Иара убас акомиссиақәа ирыхәҭакны аус рур ҟалоит аусуратә гәыԥқәа ҳәа изыхьӡу. Убырҭ аусуратә гәыԥқәа рҟны ҳара ааԥхьара раҳҭар ҳҭахуп абри абыжьбатәи аилазаара алхраан абраҟа изымааз ауаа, аха ган рацәала, нас аспециалистцәа, убырҭ аус рыцҳур ҳҭахуп, ус ҳгәы иҭоуп, избанзар, нас ауаажәларратә палата абыжьбатәи аизара 35 процент иҿыцу алахәылацәа алалеит, иаанхаз асиа ианыз убырҭгьы нас рԥышәа ҳахәаԥшны иҳадыргылар иҟало аус ицаҳурц ахьалшо убри гәаҭаны аус ицаҳуп ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аԥсны Ахада иусԥҟала Нугзар Лагәуа Аԥсны жәлар рсахьаҭыхыҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Уи ахьӡ ихҵахеит асахьаркыратә ҟазара арҿиареи изанааҭтә дырра ҳараки еиҵагылоу аҿар рааӡараҿы илагала дуи рзы. Аԥсны аҵара министр Хана Гәынԥҳа хадара зылҭоу аделегациа ҭааит Алада Кавказтәи афедералтә университет. Аҩганкгьы хшыҩзышьҭра арҭоит ирыбжьоу аусеицура аформат аиҭарҿыцра. Уи ибжьаратәиу профессионалтә ҵарадырра ашьҭыхра ауп изызку. Аиԥылараҿы Алада Кавказтәи афедералтә университет анапхгара инаҵшьны иазгәанаҭеит акадрқәа реиҵааӡараҿы ацхыраара ишазыхиоу Аԥсны иҟоу аколлеџьқәа рырҵаҩцәа рыҩаӡара ашьҭыхраҿы ирыцхраалоит. Методикала еиқәыршәахоит. Аԥсны аҵара министр Хана Гәынԥҳа иазгәалҭеит ари аусеицура астратегиатә ҵакы шамоу. Лара илҳәеит ареспубликаҿы аҵарадырра ашьҭыхразы аусмҩаԥгатәқәа шырзеиҿыркаауа, арҵаҩцәа рквалификациа ҳаракызарц акурсқәа ишырхысуа. Ҳаамҭа иақәшәо азнеишьақәа аларҵәаразы аусурақәа мҩаԥаҳгоит, лҳәеит Аԥсны аҵара аминистр. Еиҵагылоу аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ҿарацәа рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, абаҩхатәра рымоуп, абас рҳәоит алитераторцәа. Иарбан усқәоу имҩаԥнаго Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҿарацәа рбаҩхатәра рыламҵааразы? Аԥсуа литература аҿиара мҩаҭылҵаауан Наала Чхинџьариаԥҳа. Аҳа, сышәҟәы уеиҵамхан, гәышьамхыла укамҳан, гәарԥ бжьарак убжьамхан, узҭаху рзы уҵәахымхан. Заҟа иԥшӡоузеи Аԥсны аҭоурых иагәылоу апоетцәа еихышәшәа ицо рцәаҳәақәа уанрыԥхьо. Ҳаамҭазгьы иҟоуп аҿар ашәҟәыҩҩра знапы алаку. Аха ирацәаҩума урҭ рхыԥхьаӡара? Иҭаҳҵаап атема. Ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа ркьыԥхьымҭақәа лассы-лассы ишәԥымлозаргьы, дара ыҟоуп. Баша ркалам ашьҭыхра ианахьымӡо убап умҳәозар, уи зыхҟьо ҳәа ирҳәо алитераторцәа аамҭа разымхареи, ҩ-уск аилагӡара ахьырцәыцәгьоуи, аҿара аамҭа иахьҭагылоуи роуп. Убри аан иҳамоуп узыргәырӷьаша апоетцәа қәыԥшцәа. Ааскьа абас 10-15 шықәса ҵуан зҩымҭақәа зымкьыԥхьижьҭеи, дыҟәыҵит ҳәа агәаанагарагь хаҭала сара исыман. Гәында Ӡынԥҳа еидкылан лҩымҭақәа ааскьа ицәырылгеит, ҩаԥхьа кьыԥхь рбеит Амцабз аҿы, Алашараҿы. Уи узеигәырӷьар фактқәоуп. Ҳәарада, иаҳҭахуп иҵегь рхыԥхьаӡара иацлар, аха рхыԥхьаӡара рацәаны ҟалашьа амаӡам, ари занааҭӡам, ари баҩхатәроуп, ԥсабарала Анцәа иулеиҵароуп азыҳәаны, иҟоугьы Анцәа иџьшьоуп. Аиаша азыҳәан, аӡәык-ҩыџьак абас уааҭгылан, уззааҭгылартә иҟоу аҿар ҳамоуп. Лассы-лассы дкьыԥхьлар сҭахуп, иаҳҳәап, Саида Ҳаџьымԥҳа. Апроза аганахьала даара абаҩхатәра ссир лымоуп. Шьазина Бганԥҳа, гәаанагара сымоуп урҭ лассы убри иазхьаԥшып ҳәа, убри иазхәыцып ҳәа. Еидукылаша аҩымҭақәа аныҟала, ашәҟәы аԥсыԥгьы алагаҩагара иалагоит. Уи аҿарацәа рцәаҳәақәа рыла ианҭәуа, иаҳагьы аԥсабара еиԥш алитературатә дунеи ҿыхоит. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла жәаҳәарада аусура мҩаԥнагоит апоетцәа ҿарацәа ралԥшааразы. Акалам знапы ианаало, ирышьҭашәарыцоит, ирызхьаԥшуеит, анаҩс урҭ адрыԥхьалоит аидгыла ашҟа. Аха ашәҟәыҩҩра зыԥсҭазаарахарц зҭаху рхыԥхьаӡара маҷхо иааиуеит. Иага ҟауҵаргьы, иага ус егьа исырманшәалап уҳәаргьы, ахәыҷы ашәҟәы аԥхьара, илааӡара аҿы ацхыраара имҭакәа, ҳәарада, алитература хьашьаҿы изыҟаҵацәом. Абарҭқәа еиҿаҳкаауа, нас уи ани алитературатә кружок аныҟала, шәара шәазхәыц, уи ашкол аҿы ашәҟәы аԥхьарагьы, дареи ҳареи ҳаиқәшәарақәагьы, еиуеиԥшым апоезиа ахәылԥазқәа аԥхьа инаргыланы асеминарқәа, араионқәа рҿы асеминарқәа мҩаԥаагоит, ашколқәа рҿы дареи ҳареи ҳаиқәшәарақәа, абри зегьы алитературатә процесс иацуп. Уи ада ҟалашьа амаӡам аҿар реизҳара. Даараӡа ибзианы иалагоит, абаҩхатәра бзиа рылоуп. Уажәы ара рҩымҭақәа ашацкыра иҭҳажьуа аҟынгьы иагәылоуп. Аиаша шәасҳәап, абаҩхатәра бзиаӡа рылоуп. Абызшәа ахархәашьа рдыруеит, рбызшәа беиоуп. Аха иацәхьамҵыр ҳҭахуп. Иацәхьаҵызшәа иаабақәогьы ыҟоуп. Абаҩхатәра злаҵәҟьоу иаанимыжьроуп. Ҳаргьы игәцаракны абас ҳазрышьҭоу убри ауп. Хазы рышәҟәқәагьы ҭҳажьуеит ҳара, амалаҳәа, ҳәынҭқаррала. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алалара ус мариам, иахәҭоу аԥҟарақәа урхысроуп, шәҟәқәак ҭужьхьазароуп, алитературатә ԥсҭазаара уагәылагылазароуп. Аинар Ҷыҭанаа ажәеинраалақәа иҩуеит, далоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Иара илаԥш рықәшәахьан аидгыла алахәылацәа акалам анирхәмаруаз аамҭазы. Иахьатәи аамҭазы, ҳәарада, ашәҟәҩыра иахаршәаланы ус иҟоуп сара сҭагылазаашьа. Ҳәарада, џьара ускгьы сымур ауӡом, хаҭала, занааҭла сжурналиступ, ажурналистика иадҳәалангьы аус зуеит. Ҳәарада, нас, ашәҟәҩыра уи са сзы хныҟәгаӡам, са сзы уи, ишԥабасҳәари, дҵаӡам, уи еиҳарак ԥсҭазаашьоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сырҿиара зегьы апоезиа ахырхарҭоуп иамоу иахьатәи аамҭазы. Ауаа анишоз зылԥха ҳаура, иҟамлоз ҳаиԥшны ҳаишар, инеибеиԥшны аӷар амалуаҩ, рхы-ргәы бзиа есаашар, ихәарчаруа ҳамшқәа мҩасуеит, аамҭа алуқәа рхауа, аӡә дласуеит, ҽаӡәы дҭагәҭасуеит, акрызхом еснагь ауаа. Ашәҟәыҩҩцәа ахатәрақәа ирыҵагылаша аҿар ҟалоит, изҿу аус иацәхьамҵыр ҳәа рҳәоит алитераторцәа. Аҿарацәа иаҳа рыбжьы уаҳаӡом рацәак. Иҟоугьы дара бзиақәоуп, ҳәарада, сара издыруеит, аха абас лассы-лассы ицәырҵны иубаӡом. Ҳаамҭоуп изыбзоуроу. Иахьа зегь раԥхьа иргыланы убарҭ ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа иҳамоу реиҷаҳара аҭахуп. Ҳара ҳабиԥара алитература данеилашуаз ҳалиааит. Усҟан апоет иажәа пату ақәын. Насгьы ирацәамкәа, аха иҭаацәа ныҟәигартә акы иоуқәон, убас ала дааиуан, абас хаҳәырҵәи аԥара дашьҭамлар ауан. Иахьа ҽаамҭоуп иҟоу, иахьа ухы уахәароуп. Иахьа ҳара иаҳбоит абри аџьҵла дуқәа агәараҳәа ианкаҳауа еиԥш ашәҟәыҩҩцәа ҳацәцеит. Урҭ даара аҿар ирхылаԥшуан, аҿар рзыҳәан иҿырԥшыганы рхы агәрагара рырҭон, ҳаргьы убас ҳҟалоит ҳәа. Апоет қәыԥш аха имазароуп, убри иҩныҵҟа ицәажәо ибжьы иаҳартә еиԥш, ихы аха имазароуп, игәы дҭахәыцыртә, иԥсы дазхәыцыртә еиԥш, убри иаҳартә еиԥш. Убри акәымкәа, иара дԥаҟь-ԥаҟьуа зегьы данрышьҭало, убри ицәцоит. Аха ҳара иаҳдыруеит, ҳара апоет ицрыхара аҭахӡам, ииҳәеи иҟаиҵеи дабаҳахәои ҳәа. Убри аҭыԥаны џьара рхы иазныжьтәуп, џьара ӡыргара рҭахуп, џьара рҿиара иазхьаԥштәуп. Насгьы зегь раԥхьа игылоу, шәара ижәдыруеит абызшәа, аха уи абызшәа дара апоетцәагьы зегь раԥхьаӡагьы рнапы иануп. Абызшәа анумаҳа, иарбан жәеинраалоу иуҩуа, зегьы ҳаиларсуп убас. Убри абаҩхатәра змоу уи дацныҟәароуп. Уи егьа ԥынгыла иоургьы, уи абаҩхатәра ахьыҟаҵәҟьоу уи аӡшьа амаӡам. Иануҭаху ишьҭоуҵо, иануҭаху ишьҭухуа ус иҟаӡам. Абаҩхатәра иаша, ухы, уԥсы, угәы, иагьа уадаҩра уԥыларгьы, иагьа уԥышьк ласыргьы, акгьы уннамкылозароуп. Аҿарацәа рыбжьара иаҳа аԥыжәара агоит апоезиа, апроза аасҭа. Алитераторцәа излазгәарҭо ала, уажәазы аԥхьагылара ргоит аҭыԥҳацәа, аха убри аан арԥарцәа иаҳа ари ахырхарҭа акы змыжьуа роуп ҳәа ирыхәаԥшуеит. Еиӷьуп ҳәа абарҭ алитература ахь шьҭа иҵегь иҟарҵаша рацәоуп ҳәа абаҩхатәра зланы иаабо, иалҳаԥшаауа, убырҭ нас ҳашнеи-шнеиуа ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь иҳадаҳкылоит. Убыс ҳаҩсыз ашықәс ааигәа еиҭа иҳадаҳкылеит. Урҭ аҿар иалоу рахьынтәи уаанӡа иҳадаҳкылақәахьаз Дырмит Габелиа усгьы дыжәдыруеит, Абзагә Аҟалӷьба дыжәдыруеит, апоетцәа, Аинар Ҷыҭанаа дыжәдыруеит, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалоу зегь раасҭа еиҵбу иара иоуп, абаҩхатәра илоуп ҳәа даабоит, ашәҟәқәа ҭижьхьеит, еиҭа иҭижьран дыҟоуп. Иара убас уажәы ааигәа иҳадаҳкылаз дыруаӡәкуп, Џьамбул Инџьгьиа. Уи аҭҵаарадыррагьы инапала акуп, аха алитература бзиа ибоит данқәыԥшӡаз аахыс. Иахьатәи амш азыҳәан алитературатә процесс аиҵахара амоуп ҳәа узҳәаӡом. Иузҳәаӡом, уи еиӷьзар ҳҭахуп, ҳәарада. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи рҿы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаалоит. Ааигәа имҩаԥыргеит 50-ҩык злахәыз алитераторцәа ҿарацәа ирыдҳәалоу аҩбатәи асеминар. Уи инаҷыданы аидгыла иҭнажьуеит аҿарацәа рҩымҭақәа зныло аизга «Ашацкыра» захьӡу. Иҭрыжьхьеит ԥшь-шәҟәык. Алитературатә кружокқәа Аҟәа ақалақь аҿы еиҿыркаауеит. Сынтәа иаҳа инарҭбааны рымҩаԥгара азгәаҭаны ирымоуп Очамчыреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы. Апоет қәыԥш иалԥшааразы аус рацәа аҭахуп, иқәҵарактәуп. Уи иацклаԥшуеит ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥхьаҟа аԥсуа литература атрадициақәа рмырӡразы. Иахьа аԥсуа литература иаҵагылаша аҿар иҵегь ирацәазароуп, аха уи азы акалам зку ауаҩы ихы ныҟәигартә аҭагылазаашьа изаԥҵатәуп. Ахныҟәгара мацара уазхәыцыр, усҟан ари адоуҳа амаҵ зызурыда амилаҭ маҷ рыҩныҵҟа? Зегь уахь ҳаиасыр. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Камила Џьапуаԥҳа, Рада Ӷәынџьиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультуратә хәылԥазы мҩаԥысит Очамчыра Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху акультуратә хан аҿы. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар рарҳәагақәа аҳәынҭқарратә оркестр аԥсуа классикатә шәақәеи жәлар рмелодиақәеи нанагӡеит. Ари Аԥсны акультура аминистрра аплан инақәыршәаны раԥхьатәи имҩаԥнаго гастрольтә концертуп. Уи далахәын Ирена Багаҭелиаԥҳа. Абас иҩныҩуан акультуратә хан аԥсуа шәақәа. Азыӡырҩцәа аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵан. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа аҳәынҭқарратә оркестр есышықәса аконцертқәа мҩаԥнагоит. Иахьа иаҳшәырбеит аԥсуа есыҽны ицыз аԥхьарца, аԥхьарца игәаҵаҿ имаз ҳаинструмент ҳаԥхьарца алшарақәа иамоу, адоуҳатә мчы иамоу, ари аҩыза аҳәынҭқарратә оркестр змоу, ари аҩыза аҳәынҭқарратә ансамбльқәа змоу, ҳара ҳԥеиԥш змоу милаҭуп. Жәаҳәарада, уаҵәтәи ҳԥеиԥшӡа ҳтәала ҳҿар ирзеиӷьу аԥсҭазаара лаша Анцәа иҟаиҵап. Шәара ҽазнык иҭабуп, шәҿаԥхьа схырхәоит, аемоциақәа иахьатәи агәалаҟазара иҳашәҭаз азыҳәаны. Аоркестр асахьаркыратә напхгаҩы Денис Аруха иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аҿар жәлар рашәақәа аинтерес шрызцәырнаго. Уи акыр шаҵанакуа ҳажәлар ркультуратә ԥсҭазаара аҿиараҿы. Денис Аруха иҳәоит, хықәкыс ишимоу амузыкантцәеи ахәаԥшцәеи ргәы аашьҭыхра, урҭ рыла жәлар ркультуреи ртрадициақәеи рахь абзиабара рылаӡара. Сгәы излаанаго ала, ас еиԥш иҟоу аконцертқәа иаҳа-иаҳа ирацәаны иҟаҵалатәуп, ахәыҷқәа ирбароуп, агәыблыра ркыроуп раԥхьаӡа инаргыланы, избанзар, ари кажьшьа ҳамаӡам, ари ҳаԥсуа жәлар ринструментқәа роуп, ари иазырҳаны ԥхьаҟа иаҳгалароуп акәымзар, кажьшьа ҳамаӡам. Убри аҟнытәи ахәыҷқәа гәыблыра дырктәуп. Абас еиԥш иҟоу аконцертқәа, нас ҳа ҳадагьы иҟоуп иара знапы алаку жәлар ринструментқәа, убарҭгьы концертқәа ҟаҵаны ахәыҷқәа идырбатәуп, идырҳатәуп. Акультура аминистрра еиҿнакааз агастрольтә план инақәыршәаны, араионцыԥхьаӡа еиҿкаахоит ас еиԥш иҟоу аконцертқәа. Зынӡа аҳәынҭқарратә коллективқәа ԥшьба рықәгыларақәа мҩаԥысуеит абҵарамза нҵәаанӡа. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр налаҵаны, ахортә капелла аколлектив Гәында агастрольтә план иалалеит. Ари иҿыцу проектӡам, ари аус ауеижьҭеи акраҵоит ари апроект, избан акәзар, убыс ҳаӡбеит ҳаналагоз, инарҭбаан абас араионқәа, ақыҭақәа, ақалақьқәа рҟны еиуеиԥшым акультуратә хҭысқәа рымҩаԥгара, уаҟа иалахәхоит аҳәынҭқарратә коллективқәа, арҿиаратә коллективқәа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы, аусмҩаԥгатә иахаҵгылаз зегьы. Иахьа абра гәахәарыла исыдыскылеит, сааит, абра иҳахәаԥшуеит, иԥсаҭахь ахьышанаргаат Оҭар Хәынцариа дызҿыз аус, инаигӡоз Аԥсны акультура аҟазара ахи аҵыхәа иадыруазы абри назыгӡаны имҩаԥганы иаазго, имырӡӡакәа еихаҳаны ахәыҷы бзиақәа, аԥхьарца дырҳәо ҳансамбльқәа, хымаа, ҩымаа ҳәа абри ишырҳәоз ҳара аԥсуаа зегьы адунеи ҳзадыруа ҳкультура алоуп. Иахьа аконцерт алагамҭа инаркны аҵыхәанӡа абас уԥсы мгаӡакәа уаҩы данахәаԥшуа уҳәаратәы убри аҩыза аҭагылазаашьа аҟан, аха хымԥада ирыхәмаруаз амелодиақәа зегь шьахәын. Сара иаҳараӡак исзааигәаны избеит аԥсуа жәлар раркәашагақәа рмелодиақәа реизга. Иара абри аԥсуа акультура ахаҭа, ишԥарҳәо, иарахьчаны, иахьатәи аамҭа иақәыршәо, ирҿыцны, азыӡырҩраҿгьы ирлахҿыхны иахьа иҳарбан. Имҩаԥгахо аконцертқәа зегьы реиҿкааразы ахарџь ихахьы иагоит Аԥсны акультура аминистрра. Ирина Багаҭелиаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аԥшьаша амш аԥымза 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, анаҟә хылоит, ҽынла 15-20, уахынла 2-7 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.